Scientists made multiple vaccines in less than a year. But a handful of countries grabbed virtually all the supply. Companies have not shared their recipes and technology. And while a small number of companies have made billions, there's not enough supply to go around. Every day, 10,000 people are dying. Fast-moving variants threaten to undermine progress. It's bad for health, it's bad for business. We can end this pandemic. There is hope. Some countries have started sharing doses. New manufacturing hubs are being built. Sharing of know-how and technology is beginning. And the majority of the world now backs a temporary waiver of intellectual property to help boost vaccine production. We are in a race against time to beat the virus, and we must all do more, faster. We can produce and deliver doses to vaccinate 70% of every country by the middle of 2022, including those in the hardest to reach places. No one is safe until we're all safe. It always seems impossible until it's done. Majelis Jemaat GBKP Runggun Cengkareng mengucapkan selamat tahun baru 1 Januari 2022. Semoga di tahun yang baru ini kita tetap mampu menyatakan kasih Tuhan. Tuhan Yesus menyertai kita semua. Selamat tahun baru 1 Januari 2022. Shalom, selamat pagi, dan selamat tahun baru 2022 buat kita semuanya. Kami segenap pelayan hari ini yang bertugas, kami meminta maaf atas kesalahan kami yang kami perbuat di 2021. Semoga di tahun 2022 ini kita menjadi pribadi yang lebih baik lagi atas tuntunan Roh Kudus Tuhan di dalam kehidupan kita. Kita bersyukur buat kebaikan Tuhan atas kemurahan-Nya. Tuhan melayakkan kita untuk kita dapat menikmati bersama dengan keluarga, saudara, maupun teman-teman di sekitar kita untuk dapat merasakan kehadirat Tuhan di hari pertama di tahun baru 2022 ini. Untuk itu, mari kita ucapkan syukur yang tiada terkira, yang tidak dapat kita balasnya. Mari kita puji Tuhan, kita besarkan nama-Nya, oleh karena Dialah penolong dalam kehidupan kita. Kita angkat pujian, besarkan nama Tuhan sambil kita bangkit berdiri. Kita katakan, besarkan nama Tuhan, pujilah Dia. Besarkan nama Tuhan, pujilah Dia. Kemurahan-Nya besar, tiada terkira. Aku tak dapat balas betapa besar kasih-Nya. Oh, besarkanlah nama-Nya. Kita katakan Tuhan yang ajaib. Tuhan yang ajaib, Tuhan yang kuasa, Tuhan yang menolong hidupku. Tuhan yang ajaib, Tuhan yang kuasa, jiwaku ditebus oleh-Nya. Musik memuji Tuhan. Kita angkat pujian ini sekali lagi. Besarkan nama Tuhan. Besarkan nama Tuhan, pujilah Dia. Kemurahan-Nya besar, tiada terkira. Aku tak dapat balas betapa besar kasih. Katakan, oh, besarlah nama-Nya. Besarkanlah nama-Nya. Tuhan yang ajaib, Tuhan yang kuasa, Tuhan yang menolong hidupku. Tuhan yang ajaib, Tuhan yang kuasa, jiwaku ditebus oleh-Nya. Tuhan yang ajaib, Tuhan yang kuasa, Tuhan yang menolong hidupku. Tuhan yang ajaib, Tuhan yang kuasa, jiwaku ditebus oleh-Nya. Saudara-saudari yang terkasih di dalam nama Tuhan Yesus, di saat kita memasuki tahun baru di 2022 ini, banyak kecemasan, ketakutan yang kita pikirkan untuk melewati tahun 2002 ini. Kita sendiri tidak tahu bagaimana rencana Tuhan di dalam kehidupan kita. Banyak hal yang kita tidak tahu apa yang terjadi akan masa menjelang. Tapi kita percaya bahwa tangan Tuhan akan memegang dan memimpin kita untuk melewati hari-hari baru di tahun 2022 ini. Untuk itu, mari kita imani lagu ini. Kita puji Tuhan. Kita katakan, "Ku tak tahu akan hari esok." lagu ini, bahwa tangan Tuhan yang akan memegang kita melewati tahun 2022 ini. Kita katakan, "Ku tak tahu kan hari esok." Aku tak kan hari esok, namun langkahku tegak, buka surya kuharapkan, karena surya kan lenyap. Oh, tiada ku gelisah akan masa menjelang. Ku berjalan serta Yesus, maka hatiku tenang. Banyak hal tak kupahami dalam masa menjelang, tapi terang bagiku ini. Kita katakan sekali lagi, banyak hal yang tak kupahami. Banyak hal tak kupahami dalam masa menjelang, tapi terang bagiku ini, tangan Tuhan yang pegang. Jemaat, kami persilakan untuk duduk kembali. Perpulungen, banci kam kundul mulihi. Kata pengalo-ngalo man banta kerina, turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat tahun baru man banta kerina. Terpuji Tuhan. Dibata si tetap ncidahken keleng ateNa man banta. Selamat datang i bas kebaktin tahun baru GBKP Runggun Cengkareng secara live streaming. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i GBKP Runggun Cengkareng secara live streaming, ikataken kami mejuah-juah. Keikutsertanndu nambahi keriahen man banta kerina. Kata penaruh ku bas kebaktin, perpulungen si nikelengi Tuhan, kebaktin tahun baru enda ningetken kita kerna perkuah ate Dibata, si naruhken kita mentasi tahun si ndekah si dem alu perbeben. Jenari iatankenNa kita bengket ku bas tahun si mbaru enda. Tahun si mbaru e me tanda perkuah ate Dibata, i je lit pengarapen maka tahun enda geluhta reh ulina, reh dewasana i bas ngalaken perbeben geluh. Arah kebaktin enda situduhken keriahen ukur ras pengataken bujurta man Tuhan. Mari dage sibenaken ndalani tahun si mbaru enda alu pusuh ras pengarapen si mbaru. Alu mehamat perpulungen i Delo Tedis, mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-enden nomor 307, siendeken bait si pemena ras si peteluken. O Tuhanku, Kam me permakan. ia senang, senangndu geluhku. Permakanku si njayap geluhku, malem ateku, senang tuhu. Kelengndu tetap malar man bangku, Kam me Tuhanku, permakanku. Amin aku bas kelbung si gelap, harapenku man Tuhan e tetap. Lanai mbiar dalani geluh e, sebab Tuhan e temanku jine. Permakanku si njayap geluhku, malem ateku, senang tuhu. Kelengndu tetap malar man bangku, Kam me Tuhanku, permakanku. Mari sipesikap pusuh ukurta, bengket kita ku bas kebatinta. Kebatin tahun baru enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si nepa wari-wari, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus si mereken kegeluhen si mbaru, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nemani perdalanen geluh manusia. Keleng ate Dibata si la ersibar tetap ngarak-ngarak kegeluhenta. IkawaliNa kita subuk suari ras berngi. Ia kap si Mada Kuasa seh rasa lalap. Amin. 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 Bagenda me kata Tuhan si Mada Kuasa. Tuhan si ngerajai Israel ras si ngkawalisa, Aku kap si pemena ras si perpudina, seakatan Aku la lit Dibata. Jesaya 44 ayat 6. Sipuji Tuhan, rende kita arah Kitab Ende-enden nomor 117, siendeken ayat 1 ras ayat 2, enggo mentas tahun male e ipandu song leaderta. Enggo mentas tahun male e, Kam me kupuji Tuhan e, jaga kawali Kam tetap, tendingku ras dagingku kap. O Yesus, Kam penebusku, keleng ateNdu man bangku, tahun si mbaru enda pe taruhken perpulungen e. Perpulungen si mehamat, banci kam kundul kerina. Seh kita ku bas responsoria keriahen ukur i bas mengketi tahun si mbaru. Dibata mereken wari-wari guna siisi alu kegeluhen si mehuli. Tep-tep erpagi-pagi iatankenNa kita makeken wari si mbaru. Wari ras tahun si mbaru e me kesempaten si jadi dalan Dibata mereken pasu-pasu. Genduari jumpa me kita ku bas tahun si mbaru, E maka marilah radu ras kita ngataken bujur man Tuhan. Bujur Tuhan, iatenkenndu kami ngaloken tahun si mbaru enda. Meriah dingen malem ate kami, sabap lit denga kesempaten kami ngidah kiniulinndu i bas kegeluhen enda. Tahun si mbaru e me kesempaten dingen pendilo Dibata. Labo surut keleng ate Dibata kempak manusia si megati nilah dingen talu i bas ngalaken perbeben doni. Tetap iberena kepercayan man manusia guna makeken wari-wari si labo manusia nepasa. Bujur Tuhan, iatenkenndu denga kami makeken wari-wari si labo kami nepasa. Iatenkenndu denga kami ngaloken keleng atendu, gia la metunggung kami ngalokensa. Adi situlihken ku bas perdalanen geluhta i bas tahun si lepas, tuhu mbue perbeben si erbahan kita kelesehen erkiteken la siidah serpang luah. Maun-maun keri gegeh erkiteken perbeben si lalap la erkedungen. Kuh kal dalanta bene, erkiteken gegehta erbaleng. Tapi erkiteken keleng ate Dibata, perbeben pe nese-nese sitik la sieteh oratna, dingen perbeben e jadi dalanta ngidah kuasa Dibata ras ndatken kepentaren. Sipuji Tuhan i bas keleng ateNa, alu ras kita rende arah Kitab Ende-enden nomor 424, siendeken ayat 1 ras ayat si peduaken. Ipuji kami Kam Dibata si Mbelin, ipandu song leaderta. Ipuji kami Kam, Dibata si Mbelin, alu ende-enden si meriah. Suari ras berngi, kawali kami min, segelah la celus bas percuba. Sangap kalak si malem bandu e, daten tuah ras kesenangen e. Sangap kalak si malem bandu e, daten tuah ras kesenangen pe. Dibata sajalah tetap si man pujin, endeskenlah geluhta man baNa min. Tetap Ia si perdiateken kita min, kelengNa man banta la erkerin. Sangap kalak si nalem bandu e, daten tuah ras kesenangen pe. Sangap kalak si nalem bandu e, daten tuah ras kesenangen pe. Responsoria kinata kegeluhen manusia i bas nimai kerehen Dibata, mari sidin baginta masing-masing. Tuhan, adi nulih kami ku paksa-paksa kegeluhen si iberekenNdu, megati kal kami nundalken Kam. La tutus erminggu, kurang muat bagin i bas perpulungen, kisat i bas erdiakoni, njuruken i bas pengelako kami, bage pe kurang beluh ngamparken ranan. Ngaku kami ku adepenNdu, Tuhan. Manusia enggo erdosa, meluat pekelesa. Pusuh labo lit damena, isidang ras Dibata. Tuhan, kami selaku anggota Mamre, Bapa i tengah jabu, rusur kami la jadi usihen, megati la jadi ikuten nandangi seisi jabu kami. Kurang tanggung jawab kami i bas mabai keluarga guna nandai Kam, erkiteken kesibuken kami sekalak-sekalak. Manusia enggo erdosa, meluat pekelesa. Pusuh labo lit damena, isidang ras Dibata. Tuhan, kami selaku anggota Moria, selaku nande i tengah jabu, menam-menam lanai ngasup jadi teman ari, lanai banci jadi ingan tertande, dikune lit perbeben, kurang ngasup makeken wari-wari kami alu payo, ngaku kami ku adepenNdu, Tuhan. Manusia enggo erdosa, meluat pekelesa. Pusuh labo lit damena, isidang ras Dibata. Tuhan, kami selaku anggota Permata, anak singuda i tengah jabu ras gereja, menam-menam lanai ieteh kami uga carana ngergai diri erkiteken ngikuti sura-sura doni enda saja. Kurang mediate kami nandangi orang tua, kurang metami i bas erturang senina, kurang tutus ate kami i bas persekolahen. Manusia enggo erdosa, meluat pekelesa. Pusuh labo Alu mehamat perpulungen asa bancina, mari radu ras kita kerina tedis. Berita pengalemi dosa. Turang ras senina, la ate Dibata anakNa bene i bas kegeluhen si la erguna. E maka tetap kita ialemi dingen ipelimbaruiNa. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina, nina Dibata. Kalak si nggit megiken kata Dibata, si nggit ngalokenca janah ersura-sura mperobahi kelepakenna, ia kap si ngaloken kesangapen i bas Dibata nari. Kalak si ngasup nadingken kerina biak si la ngena ate Dibata, ipekena-kena Dibata kap geluhna, janah dame jadi sikerajangenna. Meriah ukurta, i bas kita enggo ngaloken padanNa, e maka rende kita arah Kitab Ende-enden nomor 188, siendeken ayat 1 ras ayat si peteluken, O Dibata, Kam temanku. O Dibata, Kam temanku, lalap bas geluhku e. ApuliNdu kap pusuhku, sampatiNdu aku pe. Tetap kal ukurku e, Kam Dibata temanku, sedekah geluhku e. O Dibata, Kam temanku, ban kelengNdu e tetap. Adi gulut pe ukurku, layasindu aku kap. Tetap kal ukurku e, Kam Dibata temanku, sedekah geluhku e. Perpulungen banci kam kundul kerina. Seh kita ku bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena, si nibuat i bas Pengerana 3, ayat 1 seh ku ayat 13. Bagenda Kata Dibata, alu judul Si Nasa Lit Erpaksa-paksa Kap. Si nasa lit i bas pertibi enda jadi i bas paksana. Dibata kap si netapkenca paksa tubuh ntah pe paksa mate, paksa ngambur benih dingen paksa ngeruahi, paksa munuh bage pe paksa pepalem, paksa ngerontasi bage pe paksa majekken. Lit paksa erceda ate dingen paksa meriah, paksa ndele ate bage pe paksa landek meriah, paksa mibit ras paksa la banci mibit, paksa ngema ras paksa la banci ngema. Lit paksa kebenen dingen paksa ndatkenca, paksa pepulungken dingen paksa ngamburken, paksa ngerigatken dingen paksa njarumi, paksa sinik bage pe paksa ngerana. Lit paksa encidahken keleng ate bage pe paksa encidahken nembeh ate, paksa perang dingen paksa dame. Kai kin untungna latih gia kita? Kueteh maka Dibata si merekenca dahin maka nakote kita. Ia nge si mereken kai pe i bas paksa si payo. Ia nge si mereken man banta kerincuhen, lako meteh warinta si pepagi. Tapi la pernah iberekenNa man banta kepuasen, lako ngertiken perbahanenNa. Kueteh maka la lit si terulin man banta seakatan ersenang-senang janah ngenanami kesenangen kegeluhen enda asa umur geluhta. Kita kerina banci man dingen minem, janah ermeriah-meriah ngenanami keriahen, ngenanami kerina ulih latihta, kerina e pemere Dibata kap. Seh jenda pengogen Dibata si pemena, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ipuji ras isembah kami Kam, Tuhan, benaken kami mbengketi wari si pemena i bas tahun si mbaru enda. Kam si erkuasa nandangi kegeluhen kami, Kam si erkuasa benana nari seh ku perpudina. Allah yang Alfa dan Omega. E maka Tuhan, mari, i bas kami mbengketi tahun si mbaru enda, ate kami ngaloken kataNdu. I bas kami ngelakoken kebaktin tahun mbaru enda, ngerana Kam Tuhan man kami erkelangken kemahenNdu. Pasu-pasu kemahenNdu, gelah tuhu-tuhu kata si pesehna sentudu ras peratenNdu. Pasu-pasu kerina anak-anakNdu si ndengkehkenca, gelah kataNdu jadi tendang i bas kami ndalani wari-wari kami i bas tahun si mbaru enda. Tanda kataNdu jadi ciken nuduhken dalan si payo, gelah la kami papak, Tuhan, gelah tetap kami erdalan i bas dalan Tuhan. Bujur Tuhan, enda kami ras pertoton kami, aloken kami me kataNdu, reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Kata Dibata si ialoken kita, i bas kita ngelakoken kebaktin tahun baru, tahun 2022 enda, ibuat i bas padan si mbaru nari, e me i bas Ketangkasen ntah pe Wahyu dalam bahasa Indonesia. Ketangkasen bindu 21 ayat 1 seh 6a. Iteruh judul perikop Surga si Mbaru ras Doni si Mbaru. Ogeken kami man banta bagenda Kata Dibata isuratken. Jenari kuidah surga si mbaru ras doni si mbaru. Langit si pemenana ras doni si pemenana enggo lesap, dingen lawit pe lanai lit. Janah kuidah kuta si badia e, Jerusalem si mbaru, nusur i surga nari, i bas Dibata nari, enggo sikap bagi sekalak penganten si enggo ipetik guna njumpai perbulangenna. Kubegi sora si megang ngerana i bas kursi kinirajan e nari nina, "Genduari kemah Dibata lit i tengah-tengah manusia, ras manusia me Ia nggeluh, janah manusia jadi anak-anakNa me. Ringan me Ia i tengah-tengah manusia, janah Ia me jadi Dibata manusia. Iapusi Dibata me kerina iluh anak-anakNa e, lanai pagi lit kematen, ceda ate, tangis ntah pe si mesui, sabap si pemena enggo lepas." Jenari ngerana si kundul i bas kursi kinirajan e nina, "Nehenlah, genduari Kubahan kerina jadi baru." Kenca bage nina, "Suratkenlah enda, sebab kata enda tuhu janah terteki kap." Tole nina, "Enggo dung. Aku kap si erkuasa mula-mulana nari seh ku kedungenna." Enda me Kata Dibata si ialoken kita. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mejuah-juah man banta kerina, selamat tahun baru. Selamat tahun baru man bandu Saitun kami, man bandu Mamre kami, Moria kami, bage pe anak-anak kami Permata ras KAKR. La ieteh kami uga penggejapenndu mbengketi tahun si mbaru enda, sebab lit denga pandemi, sanga lit denga COVID-19, sangana denga kita ngalaken pandemi, maka lit pembatasen-pembatasen aktivitas i bas kita memasuki tahun si mbaru. Contohna saja untuk Ancol ma bage keputusan Pemda DKI derbih ras wari enda buka hanya sampai jam 2. Ciger. Mungkin e maba bai kita merasa, "Aduh, kok begini ya?" gitu. Tapi perpulungen kekelengen Tuhan, i bas kebaktin tahun baru enda, kita mau katakan, dan Tuhan nyatakan bahwa kasih Tuhan tidak terbatas. Tuhan tidak membatasi kasih-Nya kepada kita. Dia senantiasa menyertai kita sebagaimana Dia menyertai di tahun 2021. Kita percaya Tuhan juga akan menyertai kita di tahun 2022. E maka mari, benaken tahun si mbaru enda, sipenangkih pengataken bujurta man Dibata. Man bandu kekelengen kami, amin pe mungkin kam lenga medem perbahan derbih, mungkin begadang menyambut tahun yang baru, tapi ikut kam bas kebaktin enda, luar biasa. Karena kita mau katakan, la lit gegehta, la lit kengasupenta. Adi la kin Dibata penundalenta. Labo gegehta ngalaken perbeben tahun 2021. Ngasup kita mbengketi tahun si mbaru itu karena Tuhan. Sehingga kita tidak berani menjalani hari-hari di tahun yang baru tanpa menyerahkan diri kepada Tuhan. E maka, erkebaktin kita i bas erpagi-pagi enda. Ngaku kita maka kerina enda labo perbahan gegehta ras kengasupenta, tapi erkiteken keleng ate ras perkuah ate Dibata. Akan menjadi satu kecemasan ketika kita tidak tahu apa yang terjadi di depan kita. Itu lumrah manusiawi. Sebagai manusia kita pingin tahu apa sih yang terjadi 1 tahun ke depan, 2 tahun ke depan. E maka lit nungkun paranormal, ma bage, lit nungkun peramal. Apa yang harus kulakukan? Apa yang terjadi 6 bulan ke depan? Bagaimana karirku? Bagaimana dengan pasangan hidupku? Bagaimana dengan keuangan? Bagaimana dengan rumah tangga? Banyak orang yang bertanya-tanya. Tapi bagi ndai nina pengogen, pengerana, segala sesuatu itu indah pada waktunya, tapi kita tidak mampu untuk memahami pengertian atau memahami maksud Allah kepada kita. Kenapa Tuhan memberikan keterbatasan buat kita? Karena di situlah kita menyadari kita tidak siap ketika kita tahu bahwa sesuatu yang akan terjadi itu menyakitkan. I bas pengerana ndai me ikataken erpaksa-paksa kap geluh enda. Labo senang saja, lit paksa susah. Adi tehndu maka wari Senin sakit kam, opname ras operasi, uga nge akapndu? Tenang denga kam ndalani geluh wari enda. Banci jadilah. Itu makanya Tuhan katakan bahwa i bas pengerana ndai, bas ogenta ayat 11, Ia nge si mereken kai pe i bas paksana si payo, Ia nge si mereken man banta kerincuhen lako meteh warinta si pepagi, tapi la pernah iberekenNa man banta kepuasen lako ngertiken perbahanenNa. Tuhan tidak memberikan kepada kita kemampuan untuk mengerti bahwa sesuatu itu akan indah pada waktunya. Jadi perpulungen kekelengen Tuhan, i bas kita mentasi tahun 2022 enda, kita tetap denga ngalaken pandemi, mungkin kita berpikir apakah akan lebih baik atau semakin berat. Tapi perpulungen kekelengen Tuhan, amin pe semakin berat baban geluh e. Walaupun tantangan di depan semakin berat, tapi kalau kita coba tambahkan K di kata berat, K di tengah-tengah kata berat, maka berat itu menjadi berkat. Dan K itu apa? Selaku kita kalak Kristen, K itu adalah Kristus. Ketika kita menghadirkan Kristus dan selalu mengikutsertakan Kristus di setiap detail langkah kehidupan kita, maka kehidupan kita tidak akan pernah lagi menjadi berat. Tapi kehidupan kita akan menjadi berkat. Karena ada Kristus di tengah-tengah kehidupan kita. Kristus di dalam kita dan kita di dalam Kristus. E me seri ras adi kita ivaksin. Nggak mungkin vaksin itu bermanfaat man banta kalau tidak kita izinkan vaksin itu masuk ke dalam tubuhta. Ma bage. Me labo lit enda berekenna cairan vaksin. Tatap-tatapndu saja, la pada suntikken bandu. Tatap-tatapndu saja. Menda pagi-pagi tatapndu, muat medem tatapndu, sehat kam. Banci kam ngalaken pandemi, la mungkin kan. Kam harus izinkan dirindu untuk cairan vaksin itu masuk ke dalam tubuhndu. Itu juga dalam penyerahan diri kita kepada Tuhan. Berat baban geluh e, tapi kalau kita hidup di dalam Tuhan dan Tuhan di dalam kita, apapun itu akan menjadi berkat. Jadi perpulungen kekelengen Tuhan, jangan pernah fokus kepada berkatnya saja. Tapi fokuslah kepada Kristus menjalani hari-hari ini. Ras e si itekanken i bas bahan khotbahta, i bas wari si pepena tahun si mbaru enda. Si ibuat i bas Ketangkasen 21. Ciptaan baru, yakni langit baru dan bumi baru, itu merupakan gambaran tempat bagi umat yang beriman kepada Allah, yang mengalami berkat keselamatan i bas persadan di dalam hidup dengan Allah. Kita tahu kan, beriman berarti percaya dan mempercayakan diri kepada Allah. Beriman berarti kita mengizinkan Allah berdaulat sepenuhnya atas hidup kita, berkuasa atas hidup kita. Di dalam kita menjalani hari-hari kehidupan kita di tahun yang baru, kita izinkan Allah yang tuntun kita. Kita izinkan Allah berada di depan kita, mengarahkan langkah kita. Perpulungen kekelengen Tuhan, kata baru di sini, kalau kita lihat ke bahasa aslinya Yunani, itu berarti menyangkut kualitas hidup. Kebaruan kualitas hidup, bukan kebaruan akan waktu. Kebaruan kualitas hidup erkiteken Dibata si erdaulat nandangi kegeluhenta. E maka ilanjutken ku ayat 2 i bas pasal 21, "Janah kuidah kuta si badia e Jerusalem si mbaru, nusur i Surga nari i bas Dibata nari, enggo sikap bagi sekalak penganten, si enggo ipetik guna njumpai perbulangenna." Dalam bahasa Indonesia, "Dan aku melihat kota yang kudus, Yerusalem yang baru, turun dari surga, dari Allah, yang berhias bagaikan pengantin perempuan yang berdandan untuk suaminya." Kata berhias, i bas bahasa aslina, bahasa Yunani, itu berarti telah dipersiapkan. Jadi ini menunjukkan bahwa Allah sendiri yang mempersiapkan umat-Nya. Menunjukkan bahwa perhatian Allah yang besar kepada umat-Nya. Menunjukkan bahwa keeratan hubungan Allah dengan umat tebusan-Nya. Jadi kita-kita ini adalah pengantin perempuan bagi Allah. Kemuliaan bagi Allah. E maka i bas kita mengketi tahun si mbaru enda, Tuhan mempersiapkan diri kita, Tuhan memperlengkapi kita. Alu kita tetap menjalin hubungan, kedekatan, keeratan dengan Allah. E maka pengantin perempuan di sini adalah orang-orang kudus. Kudus mulihi persingeti kami. Ini berarti orang-orang yang dipisahkan, orang-orang yang dikhususkan Allah. Sehingga melalui orang-orang yang dikhususkan Allah itu, orang-orang lain bisa kenal siapa Allah yang penuh kasih itu. Orang-orang kudus adalah orang-orang yang mengandalkan Allah dan dimampukan menjadi saluran berkat Tuhan. Kita ini orang-orang kudus, pengantin perempuan Allah yang diperlengkapi Allah untuk kita menyatakan kasih Tuhan di tahun 2022 ini. Dan itu bisa kalau kita mengandalkan Tuhan. Itu bisa adi Dibata e ringan i bas kegeluhenta. E maka ayat 3 ikataken, "Kubegi sora si megang ngerana i bas kursi kinirajan e nari nina, 'Genduari kemah Dibata lit i tengah-tengah manusia, ras manusia me Ia nggeluh janah manusia jadi anak-anakNa me. Ringan me Ia i tengah-tengah manusia janah Ia me jadi Dibata manusia.' Lalu aku mendengar suara yang nyaring dari tahta itu berkata, 'Lihatlah, kemah Allah ada di tengah-tengah manusia, dan Ia akan diam bersama-sama dengan mereka. Mereka akan menjadi umat-Nya, dan Ia akan menjadi Allah mereka.'" Erkiteken kedekatan kita, hubungan yang erat, Allah di dalam kita dan kita di dalam Allah, e maka Allah akan menghapus segala air mata dari mata umat-Nya. Maut tidak ada lagi. Tidak akan ada lagi perkabungan atau ratap tangis atau dukacita, sebab segala sesuatu yang lama itu telah berlalu. Sekarang aku hidup, bukan lagi aku sendiri yang hidup, tapi yang Kristus yang hidup dalam aku. E persis dengan lagu KEE 211 bait 5. Bas KEE 211 bait 5, "I lebe-lebe Yesus enggo senang me kap geluhku, si pagit pe jadi entebu." Jadi pagit e labo salih jadi entebu, tapi pagit e jadi entebu erkiteken Dibata ras aku. Si berat e, amin pe tatapen jelma jadi berat, tapi ngasup kita ngalakenca erkiteken Dibata ras aku. Maler iluh e, tapi iluh e la erbanca ceda ate si mabai kita lanai erpengarapen. Maler iluh e mabai kita rembak ras Tuhan, semaka tetap kita ngasup ndalani kegeluhen. Si pagit e jadi entebu. Karena kita bukan fokusnya kepada beban itu, tapi bagi renungan nderbi berngi, kita fokusnya kepada kasih setia Allah. Pagit pe baban geluh e, erkiteken Dibata penundalenta, e mbabai kita reh dewasana i bas erkiniteken. Berproses kita dalam hidup ini, bertumbuh semakin serupa dengan Kristus. Seberat apapun beban hidup e, kalau Kristus di dalam kita, Dia akan menjadi berkat. Mazmur 23 ayat 4. Ndai ende-endenta kita ngendeken, "Tuhanku, Kam kap permakanku." Ayat 4, "Aminna erdalan pe aku arah kelbung si gelam, la aku mbiar jumpa cilaka. Sebab Kam kap ras aku, o Tuhan, ikawalindu aku desken permakan kawali biri-biri, alu ciken ras kayan-kayanna. Sekalipun aku berjalan dalam lembah kekelaman, aku tidak takut bahaya, sebab Engkau besertaku. Gadamu dan tongkatmu itulah yang menghibur aku." Enda renungen si nderbi babai kami sanga liturgi penguburen kekelengenta Nande Indah Ginting Beru Bangun. Hewan domba berbeda dengan hewan lain. Domba sangat lemah dalam menemukan arah. Jangkauan penglihatannya hanya dekat, dia tidak bisa melihat jauh. Nah, akibat lemahnya jangkauan pandangannya, domba tidak bisa melihat uga kin batas antara dalan ras jurang. Kita bayangkan pada zaman Daud, mereka hidup dalam geografis berbatu-batu. Maka sangat mungkin domba itu jatuh ke jurang batu karang yang tajam. Di samping ketidakmampuannya untuk bisa melihat terang, gitu ya. Kalau sekarang itu, kalau teman kita yang dia low vision, mungkin kita punya pengalaman punya teman low vision. Jadi dia itu melihat itu, kalau dia melihat sangat dekat. Kalau dia melihat jauh, dia nggak melihat. Ya, maka adi ngoge ia biasanya pakai kaca pembesar gitu ya. Low vision. Sehingga dia tidak bisa melihat jauh. Itu tantangan pertama domba. Dia akan sangat mudah jatuh ke dalam jurang. Tantangan kedua, bahaya lainnya adalah serigala atau anjing liar. Domba tidak mempunyai cakar, tidak mempunyai taring atau tanduk untuk membela diri. Ia betul-betul tidak berdaya. Ia hanya bisa mengandalkan diri pada perlindungan gembala. Gembala membawa tongkat yang panjangnya sekitar 2 meter. Tongkat ini digunakan gembala untuk menghalau dan memukul hewan liar. Gada itu artinya tongkat pemukul. Tongkat itu ujungnya melingkar dan itu digunakan sebagai kaitan untuk mengait leher domba ketika dia jatuh ke dalam jurang. Tapi juga tongkat yang melingkar di ujungnya itu untuk menarik domba kalau dia salah arah. Itu makanya kata pemazmur, dia menyadari dia sebagai domba. "Sekalipun aku berjalan dalam lembah kekelaman, aku tidak takut bahaya, sebab Tuhan besertaku. Gadamu dan tongkatmu, itulah yang menghibur aku." E si mabai kita paku. Si bengketi me tahun si mbaru enda, erpaksa-paksa geluh enda bagi pengogenta. Lit paksa susah, lit paksa senang, lit paksa sehat, lit paksa sakit, lit paksa suka, ermeriah ukur, lit paksa ceda ate. Tetapi ayat pasal 3 ayat 11 i bas Pengkhotbah dalam bahasa Indonesia lebih jelas. Ia membuat segala sesuatu indah pada waktunya. Itu bisa kalau fokusnya kita bukan kepada berkatnya, tetapi kepada Sang Pemberi berkat, yaitu Kristus. E maka iajuk kita ngejapken untuk mengandalkan Tuhan, sehingga dalam Pengkhotbah 3 ayat 13, kita kerina banci man dingen minem, janah ermeriah-meriah ngenanami kerina ulih latihta, kerina e pemere Dibata kap. Pemere Dibata kap banci denga kita pulung ras keluarganta. Banci denga kita cirem bengketi tahun si mbaru enda. Apai kam si ikut i bas kebaktin e, lupa kam cirem merpagi-pagi enda? Ciremlah. E la nggalar. Tatap ndeharandu. tatap perbulangenndu, tatap anakndu, tatap bulangndu, ninindu, nini tudungndu. Ngasup denga kam cirem, ulah ka kari tatapndu perbulangenndu sengget kam. Andiko, engkai maka enggo berubah kal perbulangenku e mengketi tahun si mbaru e, nindu. Erkiteken lan jarangna enggo erkuan. Tapi tek kami perpulungen si hadir i bas kebaktin enda. Cirem kam, labo man kalak si la tandaindu. Cirem kam man isi jabundu. Itu adalah anugerah terbesar. Hidup memang tak selalu murah, tapi bersama Tuhan Yesus hidup kita akan berakhir dengan indah. Percayalah pada Tuhan, maka hidup tak akan penuh kegelisahan, tapi penuh ketenangan. Erkiteken Tuhan erkuasa, mula-mulana seh ku kudungenna. Allah adalah Alfa dan Omega, yang awal, yang akhir, yang berkuasa atas hidup dan mati kita, erkuasa nandangi kegeluhen kita. Alu tetap ngandalken Tuhan, maka man bandu Mamre kami, kam jadi usihen i tengah jabu. Kam ertanggung jawab mabai isi jabu nandai Kristus ras erkiniteken man Kristus. Man banta Moria, erkiteken kita ngandalken Tuhan, mengandalkan Tuhan. Kam Moria kami ngasup jadi teman arih. Jadi ingan tertande kunia lit perbeben. Makeken wari-wari enda alu payo. Ras man bandu anak kami Permata ras KKR. Karena kam mengandalkan Tuhan. Tuhan ada dalam hidupndu. Kam ngasup ngergaken dirindu. Kam mampu menjaga dirindu, menghargai dirindu, karena kam percaya Tuhan begitu sayang kepadandu. Dan kam mampu mengasihi orang tua. Metami, erkaka, eragi. Tahu metami ya untuk anak KKR. Sayang kepada abang, kepada kakak, kepada adik. Dan tutus erlajar, tekun belajar, kuliah ras erdahin. Karena semua untuk kemuliaan Tuhan. Mari sibengketi tahun si mbaru enda alu tetap erpenalem ku Tuhan. Hidupku ada di dalam Tuhan. Tuhanlah yang Alfa dan yang Omega. Cengkareng gelar runggunta, GBKP gelar gerejanta. Sibengketilah tahun si mbaru enda, Dibata si ngarak-ngarak ras si masu-masu kita. Amin. Mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man bandu Tuhan, enggo aloken kami katandu si mpeteguhi kiniteken kami ndalani wari-wari kami i bas tahun si mbaru enda. Tuhu-tuhu Bapa, la teh kami kai si terjadi i bas wari-wari ku lebe enda, tapi yang pasti, adi Kam ras kami, kami i bas Kam, uga pe beratna baban geluh e akan menjadi berkat, akan menjadi pasu-pasu. Tuhan, enda kami. Berikan kami hati yang taat dan setia. Semaka igejapken kami pengkawalindu, igejapken kami pasu-pasundu, alu bage ngasup kami jadi pancur keleng atendu i bas tahun si mbaru enda. Uga pe keberadaan kecibal tahun enda kami tetap mengamini. Tahun 2022, tahun berkat Tuhan arah kami, anak-anakndu si enggo iselamatkenNdu. Bujur Tuhan, reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen idilo tedis, enggo sialoken kata Dibata, genduari mari sirespon kata Dibata e, alu radu ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas ingan ras paksa i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen, banci kam kundul. Sepaksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas man banta ibuat i bas 2 Korinti 8 ayat 9. Ietehndu uga liasna Tuhanta Yesus Kristus, Maka aminna bayak gia ia, tapi guna kiniulinndu, ipemusilna bana, gelah arah kemusilenna e jadi bayak kam. Ihirta ngendesken persembahen, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 174 bait si pemena, Jahwe mekap permakanku. Si penangki pertoton persembahen ras syafaatta, ras kita ertoto. Malem kal ate kami, Tuhan, sebab Kam Dibata kami, permakan si tuhu-tuhu man kami, si mabai reh tetapna kami ndalani wari-wari kami i bas tahun si mbaru enda. Bujur Tuhan, ipeatankenndu kami bengket ku tahun si mbaru enda. I bas keriahen ukur kami enggo pepulung kami persembahen pengataken bujur kami. Alokenndu Tuhan persembahen kami enda, bagi bau si merim si ngena atendu. Ajari gerejandu makekenca gelah reh ngasupna gerejandu ncidahken keleng atendu i doni enda. Janah kami anak-anakndu, pengasup kami, Tuhan. Berikan hati yang taat ras setia man bandu. Tambah-tambahi gegeh, gelah kami ngasup jadi pancur keleng atendu. Ajari kami, guna tetap kami nggejapken maka pasu-pasu Tuhan e la pernah erleka i bas kami nari, tetap maler ku bas geluh kami. E maka ajari kami, Tuhan, gelah ngasup kami ngataken bujur i bas kerina dampar kegeluhen kami, susah senang, sehat sakit, suka duka. Erkiteken Tuhan sekawal kami, erkiteken Tuhan si tetap ngarak-ngarak kami. Bapa si ni Surga, ipersada kami toto kami. Ertoto kami nandangi kekelengen kami, Darma Sembiring, Natan Sembiring ras Ripka beru Sembiring. Pupus kekelengen kami, turang senina kami, Daniel Sembiring, si genduari sangana proses pemulihen arah perawaten medis i rumah sakit. Tek kami, Tuhan, alu kuasa Tuhan, arah tindaken medis. Lampas malem pinakit anak kami enda teluna. Bere gegeh kesabaren, kinigenggенgen man orang tua si ngadap-ngadap. Semaka orang tua pe tetap ngasup ngataken bujur man Tuhan, ras nggejapken pengkawali Tuhan. Bage pe tetap itopang kami arah toto kami, kekelengen kami, Tuhan, keluarga Bapa Indah Ginting, i ja Nande Indah Ginting beru Bangun, enggo lebe nadingken kami. Kam ulu pengapul si tuhu-tuhu. Tek kami, Bapa, i bas tahun si mbaru enda, kekelengen kami enda erpenalemken Tuhan, tetap rembak ras Tuhan, mengandalkan Tuhan. Bujur, Bapa. Bage pe ertoto kami nandangi turang senina kami i bas pemulihen. Pertua Emeritus Bapa Charles Sembiring, Bapa Suranta Subakti ras naras Bapa Rivel Ginting. Igejapkenna uga pengkawali ras pengarak-ngarak Tuhan. Bersama Tuhan dalanina kegeluhen enda. Si mabai kekelengen kami enda banci jadi pancur keleng ate Tuhan. Banci icidahkenna Allah Dibata si isembahna, Dibata si erkuasa si dem keleng ate. Teneng tendi salang pusuh kekelengen kami enda, ras pengarapenna tetap nteguh man Tuhan. Pasu-pasu keluarga si ngadap-ngadap, semaka keluarga pe reh tetapna ukurna, reh igejapkenna kuasa keleng ate Tuhan. Bujur Bapa, ertoto kami nandangi bangsa ras negara kami, Tuhan, khususna turang senina kami si terkena bencana alam. Bengketi tahun si mbaru enda, mungkin ia tading i tenda-tenda pengungsian. Tapi Tuhan la bene pengarapenna, sebab Kam Tuhan sekawalna. Pasu-pasu turang senina kami enda yang berjuang hidup ketika bencana menghadang, menimpa mereka. Pasu-pasu pemerintahan kami bekerja sama dengan pemerintah daerah, dengan Badan Nasional maupun Daerah Penanggulangan Bencana, dengan kekelengen-kekelengen kami si pakeken Tuhan guna nampati turang senina kami si terkena bencana e. Pasu-pasu bangsa ras negara kami bas tahun si mbaru enda, Tuhan. Kam si ngkawali, si masu-masu. Semaka tetap mejuah-juah, tetap dame negara kami, tetap terjaga Negara Kesatuan Republik Indonesia yang berbhinneka tunggal ika. Ras tek kami, Tuhan, i bas kuasa Tuhan, kami bangsa Indonesia tetap mendalankan protokol kesehatan, ras ipasu-pasu Tuhan proses vaksinasi. Tek kami, Bapa, i bas kuasa Tuhan, banci pengadi kami penyebaran COVID-19. Bujur, Bapa, malem ate kami. Ajari kami anak-anakNdu si tading i negara Indonesia enda, gelah ngasup kami jadi pancur keleng ate Tuhan, maba dame i tengah-tengah bangsa ras negara kami. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerna kebaktin Minggu wari pepagi tanggal 2 Januari. Tuhan si masu-masu. Pasu-pasu kemahenNdu ras kerina anak-anakNdu si muat bagin i bas pelayanen kebaktin Minggu wari pepagi. Malem atena, meriah ukurna, ipeatanken Tuhan guna ngelai Tuhan. Bage pe Tuhan, pasu-pasu kerina anak-anakNdu, kami kerina si ngelai i bas kebaktin tahun baru wari enda. Tuhan, meriah ukur kami, Tuhan. IpeatankenNdu kami ngelai Kam. Ajari kami, Tuhan. Pengasup kami terus, tambah-tambahi gegeh keriahen, semaka rengasupna kami ngelai Tuhan, sentudu ras peratenNdu. Rengasupna kami jadi pancur keleng ate Tuhan. Bapa si ni Surga, pasu-pasu anak-anakNdu si ngikuti kebaktin tahun baru paksa enda. Jaga kawali kegeluhenna, pasu-pasu isi jabuna. BereNdu kejuah-juahen kesehaten, sada arih sada ukur i tengah jabu. Bereken Tuhan rejeki si simpar. Tuhu-tuhu anak-anakNdu si hadir bas kebaktin enda, i bas ia ndalani wari-wari ku lebe enda, Dibata penundalenna, Dibata penalemenna. Pasu-pasu ngawani perpulungenNdu GBKP Runggun Cengkareng. Jaga kawali, Tuhan. BereNdu kesah kinirsadan, gelah tetap terjaga kinirsadan i tengah-tengah gerejaNdu GBKP Runggun Cengkareng. Pasu-pasu kemahenNdu pendeta, pertua diaken, rikut pertua diaken emeritus, pengurus PJJ, pengurus kategorial, rikut tim-tim si lit i bas gereja Tuhan. Tim song leader organis, tim multimedia, tim inventaris, bereken kesah kinirsadan man kami, sepengodak sepengole kami. Alu bage Tuhan, teridah kemajuan pelayanan i tengah-tengah gereja Tuhan, teridah buah kiniteken arah anak-anakNdu ngawani perpulungenNdu GBKP Runggun Cengkareng. Bujur Tuhan, dalani kami me wari-wari kami bas tahun si mbaru enda. Bersama Tuhan kami menjalani hari-hari kami. Ngasup kami ngalaken kerina dampar geluh kami. Erkiteken Dibata sekawal kami. Enda me pertoton persembahen ras syafaat kami, Tuhan. Reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen idilo tedis, mari sipeseh perpadanenta man Dibata. Ngidah uga belinna lias ate Dibata, si nemani ras nampati kam i bas kegeluhenndu sedekah enda, i bas tahun si mbaru enda, nggit nge kam alu tutus erpenalem man Dibata. Erpadan aku, Tuhan, ateku tetap ernalem man bandu. Enda me jadi kesaksianku nandangi keluarga, bage pe nandangi sekelewetku. Dibata ngatanken kam ngaloken tahun si mbaru enda, dingen ndilo kam gelah maba kiniulin ku sekelewetndu. Erpadan aku, Tuhan, kupakeken me tahun si mbaru enda maba kiniulin ku sekelewetku. Guna peteguhi perpadanenta man Dibata, sipuji Tuhan alu rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 331, bait 1 ras 2, Teguh Aku Anakndu. Dalan geluhku, di aku paksa labu, ambatilah musuhku. Teguh aku i bas perdalanenku, Kam ngenca ku lebuh, cikepndu tanku. Aku si pagu, gia musuhku ngupus. Amin mara pe nderpa, la aku bera-bera. Teguh aku i bas perdalanenku, Kam me ngenca kulebuh, cikepNdu tanku nteguh. Mari ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadi amin, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, dalankenlah kegeluhenndu i bas tahun si mbaru enda i teruh penampat Kesah Si Badia, janah alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Patuhlah kam man perentahKu, Kupepaler me man bandu kemalemen ate desken lau, janah kemenangen reh nepet kam desken galumbang si ergalun ku tepi lawit. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, ngataken bujur kita man Tuhan, sebab kebaktinta i bas tahun si mbaru enda enggo dung alu mehuli. Mari siujungi alu memasuki paksa teneng, paksa teneng si benaken. Paksa teneng enggo dung, selanjutna kami serahken kami man BPMR. Silakan. Shalom man banta kerina, jemaat GBKP Runggun Cengkareng. Tahun 2021 enggo sibentasi. Lit berbagai hal si alami kita i bas mentasi tahun 2021. Lit keriahen, lit duka, ras erbagai-bagai percobaan. Terlebih-lebih i bas tahun 2021, kita tetap denga i bas situasi pandemi COVID-19. Tapi tetap sikataken bujur man Tuhan. Erkiteken kekelengenNa si mbages, banci simentasi tahun e ras sendah masuk kita ku bas tahun si mbaru. Alu bage, i bas gelar runggun gereja, ikataken kami man banta kerina, selamat tahun baru 2022. Mulai i bas wari enda, sibenaken me dahin-dahin gereja i bas tahun 2022. I bas tanggal 16 Januari kari, kita enggo benaken Pekan Penatalayanen. E maka silanjutken ku bas perpulungen jabu-jabu ras kerina PA-PA. Alu bage, sehat-sehat kerina kita, sehat-sehat pandita, sehat-sehat pertua diaken, seh ku pertua diaken emeritus, sehat-sehat kerina jemaatta. Aminna gia kita i bas tahun 2022, tetap denga i bas situasi pandemi COVID-19. Tapi la ngkurangi ateta guna tetap bersama Tuhan i bas dahin-dahinNa. E maka, sipindo gegeh man Tuhan, gelah i bas tahun 2022 enda tetap sehat-sehat ras mejuah-juah kita kerina. Alu bage, sibenaken me pelayanenta i bas tahun 2022, mejuah-juah ras selamat tahun baru, ras Shalom.